Game to Ribansin sa Bahad diri sa Cantila Court, Talisay City, Cebu. Game to Ribansin. 2-5 per game. Wana. Dos wa. Serve Jason. Patay, tora. Naghandusan. Kuha pang Kyle. Tara, Jason. Tuwa na, stop bull. Jason again. Agoy, gibate ra bulang Jason. 0-2. Sagak. This game brought to you by Ultrasound Disco Mobile, Poblacion, Compostela, Davao de Oro. To Anasad. Serve Santoy. Shout out Mark Steven Ruby. River Nile, shout out sa kong Philip Taburada. Bus Janak Rabaya, shout out. Jonathan Arquins, Larry Rodriguez, shout out. Agoy inside. Julius Rihis, Marilito Dinupol, shout out. Out sa kong Rolly Glabug from Dalagit, Cebu. Serve Aloy. Carlo Ibarita, Jack Ibarita, shout out. Wa na. Hala. Jason Aloy tuang kobe. Kuhang daot, patay, nagpakilid. Serve Aloy. Jason. Hala. Side out. Side. Tuwa na. Jason, hala. Nagpakilid oy. 3-4. 4 ang atbang. Patay. Jason. 4 iguales. Ako naman na. Ay, alien mo na. Agoy, nabitay Santoy. Nah, patay, di mahikap bola. 5-4. Sakto baka itong iskora to. Mana. Hala, nagpakilid, grabe bola. 6-4. Serve Kyle. To Anasad. City 4. Serve Kyle. Daot. Aloy. Kuha pang Aloy. Hala, Kyle. 8-4. Tinunga ang labaw. 8-4. Iborong taon. Lagi. Serve Kyle. Na, nakakawat. Wa na. Noibe. 4. Magani kay out. Serve Kyle. Ito kayo, wag mo mga asawa ron ato, hapit mo tambayan. Patay. Aloy again. Nagpakilid. Tuagsik oy. Jace 4. Unsa naman eh. Limaho mangdakdak. Limahong tudaks. Tuwa na sad. Nawa na. Unsina.
Saon na ni Ron para daog na dire. Serve Kyle. Daot. Patay gilambos. Hala. Tara Kyle. Sus, grabe hugutas bula. Tana, aloy. Inside. Katawa ang daot. Daog na, kadaog sa gimto, Kyle. Aloy, og daot sila nakadaog sa gimto. Dakdak ng atbang. Ha? Awa na, alsa. Alsa naman, alsa na. Ay, tik-atik ba ka?